Hai. Tanpa disadari kita sudah pun tiba ke bulan Oktober. Adik-adik, apa kabar semua? Pada bulan ini kita akan teruskan lagi ibadah kita secara online. Namun untuk bulan ini kita ada satu kelainan. Sepanjang bulan ini kita akan merayakan Hari Kanak-kanak Sedunia peringkat gereja SIB Asia City. Jadi sepanjang bulan ini setiap ibadah pada hari Ahad banyak aktiviti yang akan diadakan untuk adik-adik. Jadi adik-adik jangan ketinggalan untuk mengikuti ibadah online sepanjang bulan ini untuk aktiviti-aktiviti yang telah dirancangkan ya adik-adik. Baiklah, hari ini kita akan teruskan ibadah kita untuk 3 hari bulan. 3 hari bulan sudah kan? Oke, sebelum itu mari kita semua berdoa sebelum kita masuk dalam puji dan sembah dan aktiviti-aktiviti lain. Oke, mari Cikgu bawa kita berdoa. Coba kita berdoa. Oke, jangan lupa kita cuci tangan dan kita tutup mata dan kita berdoa. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, Allah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Amin. Hai kawan-kawan, mari kita bersama-sama memuji Tuhan. Sukacita bergelora di dalam hati ini. Sukacita bergelora di dalam jiwa ini. Ku memuji Tuhan, ku menyembah Tuhan, bersyukur padanya bagi Allah yang hidup. Karena anugerahnya dan perbuatannya, semua sukacita, semua sukacita, semua sukacita di hati ini. Sukacita bergelora di dalam hati ini. Sukacita bergelora di dalam jiwa ini. Ku memuji Tuhan, ku menyembah Tuhan, bersyukur padanya bagi Allah yang hidup. Karena anugerahnya dan perbuatannya, semua sukacita, semua sukacita, semua sukacita di hati ini.
jalan keluar. Pahitnya sebuah kenyataan, kau ada di sana memberiku kekuatan. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban, tempat hatiku percaya. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban, kepadamu Tuhan hatiku bersandar. Di saat jalanku tertutup, kau ada di sana memberi jalan keluar. Pahitnya sebuah kenyataan, kau ada di sana memberiku kekuatan. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban, tempat hatiku percaya. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban, kepadamu Tuhan hatiku bersandar. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban, tempat hatiku percaya. Kau satu-satunya harapan, satu-satunya jawaban, kepadamu Tuhan hatiku bersandar. Kepadamu Tuhan hatiku percaya. Nah, kita sudah selesai dengan puji dan sembah. Cikgu harap adik-adik ada melibatkan diri dalam puji dan sembah sebentar tadi. Selepas ini kita akan terus mendengar cerita Alkitab. Jadi adik-adik, sekarang adik-adik mengambil tempat dan duduk atau berada dalam posisi yang paling selesa dan bersiap untuk mendengar cerita Alkitab. Mari kita sama-sama dengarkan. Tuhan Yesus memberkati anak-anak. Sumber dari Alkitab Perjanjian Baru. Kitab Lukas pasal 18 ayat 15 sampai 17. Tuhan Yesus dan para muridnya berkeliling ke kota-kota menyembuhkan banyak orang sakit. Kemudian tersebarlah berita tentang mujizat Tuhan Yesus kepada seluruh orang di kota. Lalu banyak orang sakit ingin bertemu dengan Tuhan Yesus agar disembuhkan. Mereka menemukan Tuhan Yesus dan Tuhan Yesus menyembuhkan semua penyakit. Orang-orang yang sudah disembuhkan lalu pulang dan menceritakan kepada keluarganya. Maka orang-orang membawa anak-anaknya agar bisa bertemu dengan Tuhan Yesus. Banyak orang mengelilingi Tuhan Yesus, tetapi mereka berusaha agar ketemu Tuhan Yesus. Karena dikira mengganggu, maka para murid memarahi orang yang membawa anak.
Lalu Tuhan Yesus memarahi para murid karena menghalangi anak-anak datang kepadanya. Tuhan Yesus berkata bahwa orang-orang seperti itulah yang akan mempunyai kerajaan Allah. Setiap orang harus menyambut kerajaan Allah seperti anak kecil agar masuk kerajaan Allah. Anak-anak itu datang kepada Tuhan Yesus dan Tuhan Yesus memeluk mereka. Tuhan Yesus meletakkan tangannya atas mereka dan Tuhan Yesus memberkati anak-anak. Tuhan Yesus sangat bersukacita bisa bertemu dengan anak-anaknya. Ayat hafalan, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku. Kitab Lukas pasal 18 ayat 16. Shalom kawan-kawan, sempena Hari Kanak-Kanak ini, saya ingin mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia. Hari ini, kita dirayakan dan kita merayakan Hari Kanak-Kanak dalam suasana ceria, gembira dan selamat. Tuhan memberkati kawan-kawan semua. Bye! Shalom, saya Jiwa Jaim dari kelas Abraham ingin mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia 2021. Tuhan memberkati. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan mengasihi kanak-kanak, yaitu saya dan kamu semua. Selamat Hari Kanak-Kanak sedunia 2021. Selamat Hari Kanak-Kanak sedunia. Hai, saya Kristi. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia. Tuhan memberkati. Shalom, saya ingin mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, nama saya Joshua. Saya mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia kepada semua PKK SIB Asia City. Shalom, saya Silin ingin mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia kepada kawan-kawan di mana saja berada. Semoga kita diberkati oleh Tuhan. Stay safe. Bye. Hai, selamat Hari Kanak-Kanak sedunia. Tuhan memberkati. Hai kawan-kawan, selamat Hari Kanak-Kanak. Tuhan memberkati kita. Shalom anak-anak. Salam kasih daripada Cibu Esta. Anak-anak adalah permata yang sangat berharga di mata Tuhan. Anak-anak adalah anugerah yang terindah daripada Tuhan Yesus Kristus. Cikgu mengucapkan selamat Hari Kanak-Kanak sedunia untuk seluruh anak-anak di dunia dan juga khususnya untuk adik-adik sekolah minggu di gereja SIB Asia City. Taatilah orang tuamu di dalam segala hal, maka semuanya akan ditambahkan oleh Tuhan Yesus. Selamat Hari Kanak-Kanak daripada Cikgu Esta. Love you. Hai. Shalom semua anak-anak. Selamat Hari Kanak-Kanak sedunia dari Cikgu. Bye. Salam anak-anak, saya Cikgu Esther ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kanak-Kanak sedunia bagi tahun ini. Semoga semua anak-anak dalam perlindungan Tuhan dan semua diberkati Tuhan Yesus. Amin. Bye. Hai anak-anak semua, apa kabar? Cikgu ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kanak-Kanak sedunia kepada semua anak-anak yang ada di SIB Asia City. Tuhan memberkati semuanya dengan berkat kasih, sukacita, damai, sejahtera, kesehatan tubuh yang baik, dan hikmat dalam pembelajaran. Jadilah anak yang baik, yang menghormati orang tua, dan menghormati adik-adik yang lainnya, dan menjadi contoh Allah dan bagi Kristus Yesus. Terima kasih. I love you. Hai, shalom semua.
kesempatan ini kami mau mengucapkan Selamat Hari Kanak-kanak Sedunia. Tuhan memberkati. Yesus kau Tuhan, menolong dalam setiap waktu. Tiada sepertimu, sebab engkaulah satu-satunya. Salam anak-anak, apa kabar semua hari ini? Saya Cikgu Esther akan berkongsi kepada kita semua berkaitan dengan bahaya di dalam rumah. Seperti mana yang kita tahu, pada masa sekarang ini kita banyak menghabiskan masa di dalam rumah karena penularan pandemik COVID-19. Walau bagaimanapun kita berada di dalam rumah, itu tidak menjanjikan persekitaran itu adalah selamat. Banyak faktor-faktor yang menyebabkan kanak-kanak boleh terdedah dengan pelbagai kemalangan dan risiko kecederaan semasa berada di dalam rumah. Ini adalah jenis-jenis bahaya yang sering berlaku di dalam rumah. Sebentar, Cikgu akan terang satu persatu. Bagaimana kita mengurus bahaya di dalam rumah? Harap-harap semua anak dapat mengambil perhatian dan boleh membantu ibu bapa di rumah bagaimana kita boleh mengelakkan bahaya di dalam rumah. Bahaya yang kelima ialah termakan racun. Racun yang dimaksudkan ialah bahan kimia, contohnya pencuci kain, ataupun racun-racun yang digunakan untuk membunuh serangga, ubat-ubatan orang dewasa. Jika berlaku, pastikan jenis bahan ataupun obat yang sudah termakan itu. Apa jenis dia? Bawa bersama-sama ke hospital dan klinik. Dan kita tengok berapa lagi obat yang tertinggal dalam itu botol. Supaya kita boleh tahu berapa anggaran yang tertalan oleh kanak-kanak tersebut. Untuk keselamatan, simpan obat atau racun di tempat yang selamat. Elakkan menyimpan racun dalam botol-botol lain, contohnya botol minuman, sebab kanak-kanak tidak tahu perkara itu adalah sesuatu yang berbahaya. Bahaya yang keenam ialah benda asing tersumbat ataupun tertelan. Sering berlaku kes kanak-kanak yang memasukkan benda asing ke dalam rongga telinga ataupun hidung. Lebih berbahaya lagi jika dia kasih masuk dalam mulut dan akan tersumbat salur tempat kita makan ataupun salur pernafasan. Biasanya bagi anak-anak yang kecil lah, sebab mereka suka kasih masuk makanan dalam mulut. Kalau mainan yang kecil-kecil, mereka akan kasih masuk di dalam mulut. Makanan juga boleh mendatangkan bahaya. Kalau ketulan makanan itu, potongan makanan itu adalah besar dan dia tidak dapat mengunyah dengan baik. So sebagai anak-anak yang besar, perhatikan adik-adik yang kecil yang belum mengerti. Tolong ibu bapa untuk jaga adik-adik. Pastikan mereka tidak memasukkan mainan ataupun makanan yang besar potongannya ke dalam mulut. Sentiasa berhati-hati, terutama kanak-kanak yang berusia 3 tahun ke bawah lah. Ini yang terlalu mengalami bahaya benda asing tersumbat dan ataupun tertelan. Okey, yang terakhir ialah bahaya jatuh. Kalau anak-anak yang kecil, bila dia mula belajar merangkak, berdiri, dan mau berjalan, memanjat, sering berlaku kanak-kanak itu akan jatuh.
Bagi kanak-kanak yang besar pula, waktu kita bermain. So kalau kita bermain dalam rumah, berlari, pastikan tempat yang kita main itu tidak menyebabkan kita jatuh. Contohnya meja, kursi, benda-benda yang menghalang pergerakan kita, pastikan dia jauh daripada tempat kita berlari. Oke. Ibu bapak perlu beri perhatian terhadap ciri-ciri keselamatan dalam rumah seperti jarak daripada tangga, jarak daripada tingkap, jarak daripada objek yang tajam ataupun yang mudah pecah. Apabila anak terjatuh, mereka tidak akan terkena bahaya-bahaya yang sangat rumit. Oke. Alat keselamatan juga boleh dipasang. Contohnya pagar keselamatan kita lindungi di tangga ataupun pelindung penjuru perabot. So bila anak mula merangkak, berdiri ataupun yang berjalan, bermain, mereka tidak akan kena cedera. Oke, itu saja perkongsian Cikgu pada hari ini. Terima kasih atas perhatian semua. Tuhan memberkati, and then keep safe. Okay, bye. Jesus, you are the anthem of my heart, and I will sing forever, sing forever. My life has changed, I'll never be the same, and I will lift you higher, lift you higher. Jesus, you are the anthem of my heart, and I will sing forever, sing forever. Cikgu harap adik-adik ada mengambil perhatian dengan info kesehatan yang baru diberikan. Jadi adik-adik juga harus mengambil tindakan mengikut info yang diberikan. Baik, kita sudah sampai di penghujung, hampir selesai untuk ibadah kita pada pagi ini, dan kita akan terus pada doa penutup. Mari kita siap-siap untuk berdoa. Halo adik-adik sekalian, selamat pagi dan salam dalam kasih Yesus Kristus Tuhan kita. Baik, ibadah kita akan berakhir dan sudah tentu sepanjang ibadah ini kita telah mendapat banyak berkat daripada perkongsian kita pada hari ini. Dan kita mengucap syukur di atas pimpinan, penyertaan dan perlindungan Tuhan sepanjang ibadah ini diadakan. Jadi mari kita berdoa. Adik-adik jangan lupa kunci tangan. Lepas tu kita berdoa. Tuhan kami yang kami kenal dalam nama Yesus Kristus Juru Selamat kami. Kami mengucap syukur ya Tuhan atas penyertaan-Mu, pimpinan-Mu dan perlindungan-Mu kepada kami sepanjang ibadah ini diadakan. Terima kasih juga Tuhan atas tim yang terlibat dalam pelayanan pada hari ini. Dan kami berdoa supaya mereka sentiasa mendapat kekuatan tubuh dan dapat terus-menerus melayani Dikau dengan penuh kasih dan sukacita. Kami juga mengucap syukur di atas perkongsian yang telah kami ikuti sepanjang ibadah ini. Biarlah semua ini Tuhan menjadi berkat yang menjadi panduan kehidupan kami sesuai dengan kehendak-Mu. Ya Tuhan, kami berdoa juga untuk anak-anak yang mengikuti ibadah ini. Begitu juga yang tidak dapat bersama-sama dengan kami. Kami berdoa ya Tuhan, sertai mereka dimanapun mereka berada. Beri hati yang penuh dengan sukacita, hati yang penuh kasih, dan menikmati anugerah-Mu kepada mereka ya Tuhan. Begitu juga ibu bapa mereka, gunakan mereka ya Tuhan. Kami sebagai ibu bapa, sebagai orang tua, sebagai pemimpin mereka, gunakan kami sebagai saluran berkat-Mu kepada mereka dan sebagai saluran kasih-Mu
kepada mereka dan kebenaran-Mu ya Tuhan. Dan supaya anak-anak ini membesar, bukan saja secara fisikal, lebih daripada itu, meningkat secara kerohanian di dalam kehidupan mereka ya Tuhan. Oh ya Tuhan, sebentar lagi, dalam beberapa hari ini lagi kami akan menyambut kelahiran-Mu, hari Natal. Biarlah hari Natal ini Tuhan memberi satu pengertian yang sangat bernilai tentang kelahiran-Mu ke dalam dunia ini Tuhan, supaya kami merasai kasih-Mu dan merasai kebenaran-Mu di dalam kehidupan kami semua. Puji nama-Mu Tuhan. Kami tamatkan ibadah ini Tuhan dengan penuh berkat daripada Engkau dan menjadi anak-anak-Mu yang kudus, yang sesuai, yang harum di hadapan-Mu ya Tuhan. Puji nama-Mu Tuhan, dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Baiklah adik-adik, selesai sudah ibadah kita pada minggu ini. Kita akan berjumpa lagi pada minggu depan. Dan cikgu nasihatkan adik-adik sepanjang minggu hadapan ini pembelajaran PDPR. Jangan dilupakan, jangan lalai, buat semua kerja sekolah. Dan yang paling penting ialah terus jaga kesehatan, stay home, stay safe. Dan jangan lupa setiap hari berdoa. Oke, adik-adik, bye. Kita jumpa lagi di ibadah yang akan datang.